Yazi, ukuncama kokuphilisa nzima ebunzimeni, kokucaphukisa, kokuncikiva, kokutyholisa abantu, kukuchachise ngezivubeko iingqaqambo, iintlungu zentliziyo nezengcinga zicinga ulahlile walahla uzibona udlalile. Ukuncama yazi kona kokudiliza, kokubhidliza, kokwakha umzondi onenzondo kuwe, kona kokuzondisa abahleli kwisihlalo ibisesakho ongakhange uzilungiselele ngokupheleleyo uhlala kuso. Uyovunisa intsimi ezithole zakho ngabaqhubeka uyinkcenkceshela noyihlakula, uncama kwakho uyinkcenkceshela noyihlakula. Ewe kaloku kovuna bona bathathela ekuncameni komncami onguye. Ukuncama kubi kanje yiva, waqala nje ukuncama kokuthi nca koba sisanama kuzo zonke ikona zobomi bakho. Ewe, kuyinto eqhelekayo, into ebanguqhelekile. Le nto ibhoka imbi imbombozela ibhukuleza ibambelele kuwe qhoqhoqho naphi. Uve sekumane uthiwa, siyamazi ke yena ngokhalala. Xa ufikelwa kucinga uncama, zincede uzibe ecaleni ube wedwa, uzikhumbule wena siqu. Okwesibini, ucele ophezulu umncedi angakuncamisi. Mna andincanyiswa sendifuna ngumntu endiye ndimbone esehla inyembezi esithi, khumbula uThixo ukutshintshe njani nobomi bakho. Suke ndisule inyembezi ndisuka esipilini uyogqibezela ebendikuqalile.